Nah, di dalam kitab Fawaidul Mukhtarah tah nikmatani jarah ada dua nikmat nih. Nang kita ini rancak kalalayan di diri kita. Apa itu? As-sihat wal farag. Satu waktu sehat, dua waktu lapang. Kamana kita waktu sehat? Kamana sudah habis waktu kita waktu sehat nina kamana? Nikmat sehat dijulungi Tuhan kada kita pergunakan dengan semestinya. Nah, maka setiap apapun tindakan kita, perbuatan kita, ataupun satu huruf nang keluar daripada mulut kita, itu tidak luput daripada kiraman katibin, malaikat pencatat amal baik dan buruk kita. Kamana waktu sehat? Ambah itu nikmat nang kedua nang rancak dilupakan orang, wal faragu, nikmat di waktu lapang. Nina kamana kita menggunakan lapang nina? Habis begawi ya kah? Bah begawi parai guring ya kah seharianan kaitu ya kah hidup? Kamana kita menggunakan sehat, kamana kita menggunakan lapang. Dua nikmat nih kadang-kadang kita sadari Tuhan beri kepada kita. Nah ya tadi tabulik pulang bahwa ahli tasawuf kada ingat lawan Tuhan tak masuk dosa besar. Jadi orang nang mengabaikan dua nikmat tadi, nikmat sehat wal farag dan lapang, ini adalah orang-orang nang kebanyakannya gaplah lupa kepada Allah Subhanahu wa taala. Mun orang tuh ingat nikmat sehat beribadatnya nyaman. Ini mah hadang gering hanya beribadat. Nah, mbah sudah garing kada berduit hanya rekam masjid. Mbah sudah berduit kada ingat lagi lawan masjid. Nah, waktu lapang misalnya, kamana waktu lapang kita? Nah, jua orang nih bilanya sudah malakah dua Tuhan, lalu apapun gawian rasa lain ampunnya gawian nih. Mbah menjulungi orang nih nah bersedekah, ejanya duit nih datang dari Allah kembali kepada Allah, rezeki nih datang dari Allah kembali kepada Allah. Jadi kada sakit hati, punya kehilangan mau ulur duit dari sakit hati. Mudahan sugih dunia akhirat berataan. Karena keabdolan orang sugih inilah inya mempunyai kepemilikan nih. Nang kepemilikan itu akan kerasaan nikmatnya bahkan sampai ke kuburnya jika kepemilikannya tadi dipergunakan waktu hidup. Kebanyakannya nang kada bisa berpikir, nauzubillah misalnya sugih tapi kada ada ilmunya. Kada bisa berpikir mbahnya sudah meninggal dunia, harta jadi ampun anak buah, diwaris seberataan mana ampun kita. Nang masuk ke kubur kita nang mana? Kecuali anak buah kita nih pintar, dihadiahkannya sagan kita, diolahkannya amal jariah sagan kita. Nang meninggal dunia nih, dapat anak buah nang mabuk harta berataan. Nah, nang apa habar? Kadada nang sampai harta kita nang selama ini kita cari sampai kita sugih kadada sampai ke kubur kita. Jadi abdolnya mun kita na sugih di dunia mempergunakan harta kita tuh waktu hidup nang hendak nyumbang ke masjid, nang hendak menabung sumur mau olahkan sumur bor, nah hendak dijadikan amal jariah, hendak di pondok pesantren, hendak di prasarana umum misalnya tah dijadikan amal jariah. Waktu hidup inya punya kendali penuh atas kepemilikannya. Kalau sudah meninggal dunia, semua harta bukan atas namanya, tapi atas nama anaknya. Punya anaknya kada ingat dua kuitan, alamat kuitan. Jadi sebujurnya nang nikmat itu jadi orang sugih berilmu, rahatan sugih nah, rahatan hidup nih lah, jangan hadang mati, jangan hadang mati, kebanyakannya hadang mati. Nah, rahatan hidup nih, rahatan hidup. Nah itu tuh manfaat ingat dua Tuhan. Baamal nih umpama ingat dua Tuhan, munnya kada dikabulakan Tuhan kada maraju. Al umuru marhunatun bi auqatiha. Segala sesuatu itu tergadai dengan waktu-waktunya. Berdoa misalnya dua Tuhan,
hendak kabul hajat, kada kabul hajat, al umuru marhunatun bi awqatiha. Nangaran perkara itu tergadai dengan waktunya. Artinya tuh kayak ini nah, munnya neh kita nih nah kada hendak behira, dihira akan kira-kira napa nang keluar, jubur nang keluar, kada tahi kada hendak behira atau dihira-hira akan tahi nang keluar. Anak tuh nah di dalam parut masih tergadai nih waktu nih belum sampai lagi waktunya hajat tuh dua kita. Anak di dalam parut kada hendak beranak diperanakakan apa keluar, darah nang keluar, kaguguran nang keluar. Oleh karena itu ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Ingat dua Tuhan itu menenangkan hati. Kabul hajat alhamdulillah, kada kabul hajat baluman lagi al umuru marhunatun bi awqatiha. Perkara kita nih tergadai dengan waktu. Bukan Tuhan kada mengabulakan kada. Nah itu aja kaina pulang sambungannya. Karena ulun ini cukup menjelaskan apa nang ada di kitab, kada hendak melenceng-lenceng jauh, karena kada dapat kita manfaatnya. Mun melenceng jauh bener maka bekisah zikir tak kapaloy. Nah kada fokus lagi karena kita nangaran belajaran itu apa nang dibahas di kitab itu nang dikembangkan pemahamannya. Dan bukan sekadar kisah mun kawa kita mudahan kau maamalakan. Nah mbah napa lagi? Tujuan hidup kita ini bukan berdagang. Tujuan hidup kita ini bukan bebini. Tujuan hidup kita ini bukan kawin, tapi berusaha, bebini, kawin dan segala macamnya itu hanya jembatan untuk kita beribadah kepada Allah Ta'ala. Kalau gawian, kawin ya kalau atau misalnya usaha-usaha apapun itu menghalangi kita beribadah kepada Allah, maka tinggalkan. Banyak orang yang betakon dulu nih begawi di perusahaan, kata tahu orang betakon guru aja begawi perusahaan, tapi perusahaannya manangati sembahyang ampih kamu begawi situ jurang. Sarahnya lagi masih kah kada kah? Lain ulun jona mongkosinya. Itu tinggalkan nang itu. Karena tujuan kita ini bukan begawi makan behira kada. Cuma semuaannya itu nah hendak sugih nih, hendak begawi nih, semuaan itu jembatan untuk beribadah. Jembatannya pagat bapak jalan situ. Nah, jadi tujuan kita beribadah. Jadi silahkan sugih, silahkan begawi, silahkan kawin, selama gawian-gawian itu menolong kita beribadat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu. Supaya jelas nih apa yang kita ajarkan. Kira kada ingat palu aja beli.